Awe, aña eskolar 2021, 2022 ta yega su final. Un aña ku hopi reto. Saliendo di e pandemia, mas i mas ta bira kla kuantu daño e pandemia a okashoná. Tin parti di e materianan ku nos a logra rekuperá, pero tin algun ku no por a wòrdu rekuperá ainda. Sinembargo nos ta wak atras na un aña eksitoso. Pabien na tur esnan ku a pasa e aña aki ku éksito. Bo ta mira ku trabou duru i sakrifisionan sigur a duna nan fruto. Un pabien espesial na tur nos graduadonan ku awor ta bai kuminsá un siguiente etapa den bo bida. Hopi hopi éksito! Na esnan ku no a pasa e aña ku éksito, tuma un deskanso awor den vakansi pa despues bo kumsa bèk yen di energia. Kuminsá ku un aktitut positivo, ku e biaha aki sí bo ta bai logr'é. Kòrda, ora bo bisti e brel positivo, bo ta mira solushon, bo ta mira oportunidat. Si bo bisti e brel negativo, bo ta mira problema i desafio so. Na mayornan, un danki di kurason pa a guia i stimulá boso yunan den nan estudio. I ban sigui apoyá nan, sigui guia nan, pasobra nan mester di nos ni kon grandi nan bira. Na dosentenan, na maestronan, un danki di kurason. Boso tabata tin e tarea noble pero pisá di guia nos studiantenan pa nan logra nan meta. I na kaminda indudablemente bo a inspirá nan i bo a yuda nan forma nan fundeshi. Pabien ku e éksitonan di e aña eskolar aki. Awor tur preparativo ta wòrdu hasí pa aña eskolar nobo binti bintidos binti bintitres i mi tin tur konfiansa ku e aña eskolar nobo lo ta unu eksitoso. Gosa hopi di e vakansi bon meresí.